Ada na aton linya, Sir Brando Bernada. Sir, good morning. Live kita yana. Good morning, sir. Good morning. Good morning, Marvin. Sugad man an mga suki nga mamaratihan. Amen, eh. Amen. Sir, bagan piraw ka pa, sir, baga waray ka pa katurog ada. Sige la ta aton monitor hini kay naghihimo man gud kita hin hourly monitoring report ngadto kan Mayor. So, salit, base han advisory, weather advisory han alas 11, ngan han advisory yana la nga maagahon han alas 4, nag-recommend kita hin suspension of work, I mean classes, not work, classes in all levels, both private and public schools. So, an work, baga manageable man iton mga empleyado siguro. So, waray ako mag-recommend. Waray ako, mga kabataan la, an general welfare han kabataan. Klase la. Okay, anyway, iton DepEd, magde-declare man la didto hira kay yellow warning to orange naman kita. Oo, oo. So, ginkuan la ni Mayor nga maging bug-os sa Tacloban, an both private and public, magkaada hin suspension of classes. An work, padayon kita kay manageable man ini nga kuan para iton mga adults. Ngan yana nga semana, duha ka adlaw naman la ini iton trabaho kay next week haros bug-os nga semana iton kuan, iton holiday na. So, dapat la may trabaho yana. Tubtob na ito katapusan hiton tuig, duha na la ka adlaw. Buwas na, yana, o hanin buwas. Tapos ito ba ito, bangin mag-leave na para ito usa la ka adlaw nga workload next week, then bakasyon na. So, waray kita mag-recommend. Ma-manage man ini mga adults. Magkuan la gud man hin mga protective gears, then constantly monitor it ira mga anak ha ira balay. Oho. Ngan duha na la ka adlaw liwat iton klase, sir, ano? So, pwede na siguro, pwede na ma-excuse iton mga kabataan pagsulod. Oo, klase. Mag-strategize na la an mga eskwelahan, mga teachers, an impending Christmas parties han kabataan. Baga diri kita, ano, alam pa man kita nagpupugong, pero kon may strategy ra nga mahihimo, discretionary na la ito nga dahil iton DepEd naton. Pwede ba online it Christmas party na la, sir? Online Christmas party? Ano na. Pero, so, ito naton pasabot, Marvin, ano, mag-i-issue ka dito, Mayor Albert, gihapon hin, ano, hin executive order to this effect kay national iton mandate, NDRRMC, national mandate ini nga dayton nga tanan nga local disaster risk reduction management council an Tacloban, an nangunguno man gud hi Mayor Albert. So, diri kita nagtatagya, di kita nagtatagya kay may-ada na mga previous experiences sa iba nga mga lugar nga bisan uuran la, gulpi iton danyos, gulpi iton danyos. So, precautionary measure naton to protect the general welfare of children and classes in all levels, both public and private, nagrekomendar kita hin suspension, and it was approved by the city mayor. Aha. Dinhi imo monitoring, sir, hain nga mga lugar dinhi Tacloban an may baha na yana? Waray pa gad gud baha, ano, pero nabiaw nga mga tubig, may-ada na ha north, an didi may Tigbao, an didi may tikang di may Marasbaras nga area, an didi may Siya, may-ada na ito dida mga overflow.